Үтүө күнүнэн, күндү мааны дьоно. Бүгүн дьэ эмиэ бу видео устан эрэбин. Билигин кэм туһунан. Кэммин хайдаҕый, турукпу хайдах буолуохтааҕый, хайдах аһарыахтаахпытый бу кэми диэн. Билигин Москваҕа сылдьабын, онно дьон-сэргэ туруга уларыйбыта көстөр. Ыгыллыбыта, ыктарбыта, көмөҕө наадыйар буолбута. Үрдээх элбэх дьэ ол ыйытыылары биэрэллэр, көрсүһэ сатыыллар. Онно тэһин би барытын кыайбаккын. Киһи син биир алайар. Бириэмэгин да тиийбэт. Өп. Кэпсэтиибит буоллаҕына бүгүн үнньүнэн дьэ бу ис турук бу хайдах буолуохтааҕый? Тугу гыныахтаахпытый, хайдах буолуохтаахпытый диэн бу кэмҥэ. Истэр киһи истиэҕэ, өйдүүр киһи өйдүөҕэ, онтон иһигэр кыһыына-баны тута сылдьар киһи кыйахана ылыныаҕа бу кэпсээни кэпсэли. Сөп, дьонон барыахайын, аргыйаайдык кэпсэлбит. Суолун устун. Аргыый аҕайдык ыксаабакка өйө-санаан хааланан, ылан кутан кулугуратан кэбиспэккэ, өйдөбүллээх буоллун диэн аргыый аҕайдык баҕар сааһылаан кэпсиэҕим, хайдах таххыан билбэтим. Дьэ, билигин дьон тирэх көрдүүр. Ол тирэхтэрин буллаҕына урукку курдук дьэ эмиэ Интернети хасыһан игиннэ хантан эрэ булуохтарын баҕараллар, аны дьон буоллаҕына 100 аҥы хайдан хаалбыт, икки араҥы буолбатах 100 аҥы хайдан хаалбыт, ол иһин кимиэхэ тиийэн кыттыһыахтарын билбэт дьон олус элбэхтэр. Онтон сорох дьон буоллаҕына олох чуолкай маннык позицияны тутабын диэн баран сылдьар дьон бааллар. Итини мин оччо биһирээбэппин. Тоҕо диэтэххэ ити куотунуу курдук буолар. Били киһи син биир бу айылҕаҕа маннык буолар кэмнэргэ ис эйгэтин хаарыйтарар киһилии киһи буоллаҕына сүрэҕэ ытыыр, куттанар, кыыһырар, кыйаханар, киһилии киһи буоллаҕына. Онтон бүтэйэн хаалбыт таас дьон бааллар. Олох идеянан эрэ олорор дьоннор. Ол дьон билин кутталлаахтар. Ол дьон айдааны тардыахтарын сөп. Оннук дьон. Кинилэр итэҕэли да ылан уларытан биһиэхтэрин сөп. Ити аан дойду историятыттан ити наһаа үчүгэйдик биллэр. Будда аҕалбыт итэҕэлин, Христос аҕалбыт итэҕэлин, Магомед аҕалбыт итэҕэлин бэрт түргэнник ыланнар идеяҕа кубулутан бараннар, онтон сылтаан төһөлөөх элбэх өлөрсүү тахсыбытай, төһөлөөх элбэх кыа-хаан тохтубутай. Мин аныахпа сүрүн идея диэн киһи иһигэр Бу киһи үрэҕэр-быарыгар таптал диэн буолуохтаах. Дьоҥҥо таптал, олоххо таптал. Ону син биир хара күүһүнэн убаастабылы, тапталы ылбаккын. Кыыһыран, тымтан, хаһыытаан-ыһыытаан, дьону саба тутан. Дьэ ити энергия бүтэн эрэр билигин. Ону үчүгэйдик чуолкайдык өйдүөхпүтүн наада. Ити кэм бүтэн эрэр. Олох бу бүтэһик күннэрэ. Ол иһин буоллаҕына билигин дьэ бу айылҕа хайдар буоллаҕа хаһааҥҥы дылы син биир сэриини бу күүһүнэн өттөйүүнү өйүү сылдьаҕай айылҕа. Ол кэмэ ааһар киһи аймах. Ол иһин буоллаҕына билигин атын кэмнэр кэлэллэр. Ол атын кэмҥэ киһи сымныыр, эр киһи кыбыстыыттан таххар. Мөлтөхпүн диэн кыбыстыыттан ити күрүчүөк буолар эр дьоҥҥо паа мөлтөх эбиккин бат ол да дьон диэки буолбатаххын бу да дьон диэки буолбатаххын ыйанан хаалбыт киһигин то инньэ кэннэ биллибэт киһигин эйигин диэбит курдук чэ сатаан арыгыны да испэт киһиги Ити мөлтөх киһи диэн курдук үтүһүөн-ньиһи эр дьоҥҥо элбэх, ол иһин булланнык ол онтон куттанар дьон агрессивнай буолаллар. Ол дьон маннык олох туттунан иһэн бараннар дьэ мин маннык барабын ити кыбыстанньаҥ дьон инник буолаллар. Кыбыстанньаҥ дьон наһаа идейнай буолаллар, идеяҕа наһаа охтоллор кыбыстыыларыттан. Атын киһилэрин истибэттэр, куттанар буолан истибэттэр. Атын киһи этэрин бу Мин кырдьыкпын таарыйан кэбиһиэ, мин кырдьыкпын хаарыйыа диэн. Ол иһин онтон куттананнар истибэттэр. Ити дьону иһиилээн эппэппин, ити дьон эмиэ бэйэлэрэ өйдүөхтэрин наада уонна дьиҥ чахчы айылҕаҕа төннөн, сымнаан, холкутаан бэйэҕит таһынан көрүҥ оттон холку киһи ымнаҕас буолар буоллаҕа дии. Этэһиинэ ымнаҕас, ол гынан баран дьоҥҥо сыһыана ымнаҕас, ол гынан баран наадалаах кэмҥэ тыллан-хабыллан туран олох иннин биэрбэккэ киирсэр наада буоллаҕына киирсэр кыахтаах буолар. Ымнаҕас диэн най баран хаалбыт киһи буолбатах. Букатын атын. Ымнаҕас диэн дьоҥҥо үтүөтүк сыһыаннаһар, тоҕо диэтэххэ дьон кыһалҕатын өйдүүр, дьон кутталын сатаан көрөр. Олох өрө көйбүт дьэ мин аҕай дэммит киһи наһаа куттаҕас буолар, хороҕор. Тоҕо оннук буоларый? Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына кини били кутталын көрдөрүмээри, кыбыстан кутталын көрдөрүмээри дьэ олох чыҥхаан буолан өрүтэ тэйиэккэлээтэҕинэ ити биир көстүүтэ. Инник көстүүлээх дьон бааллар. Аны буоллаҕына өй дьоно диэн бааллар. Өйүнэн сылдьар. Истэрэ сымнаҕас курдук буолан бараннар наар толкуйдаан, наар дьаһаныйан, сылыктаан, хайдах эбитэ буолла хайдах. Ол дьон билигин мунан хаалар кэмнэрэ. Вера хайдах хайдаҕай? Эмиэ да өһөп курдук, эмиэ да сыыһа курдук диэн. Ол дьоҥҥо эмиэ сүбэлиэм этэ айылҕаҕа да элбэх элбэхтик сылдьан, эбит тыынан, этиһиини уһугуннаран, өйтөн, санааттан босхолонон, хайдах эрэ бу киһилии уһуктаҕас соҕус турукка кэлэн, өй диэн буоллаҕына эмиэ көмүскэнэр. Бу киһи ньымата. Чэ холобура маннык холобура аҕалан көрдөрүүм. Оҕо тэриэккэни алдьатан кэбиһэр. Ону куттанар дьонуттан. Инньэ гынан буоллаҕына дьэ толкуйдуур, хайдах гыннахпына бу балаһыанньаттан тахсыахпын сөбүй диэн. Инньэ гынан били төрөппүтүттэн куттана накаастаныам, хайыам, мөҕүллүөм, этиллиэм диэн куттана үөрэммит оҕо. Ол оҕо буоллаҕына инник толкуйдуурга үөрэнэн хаалар. Үүт хайаҕас курдук. Кэлин бэйэтэ да билбэккэ наар толкуйдуу сылдьар буолан хаалар эбит. Ол иһин буоллаҕына ити эмиэ куттал бэлиэтэ. Туохтан эрэ киһи иһигэр куттанар. Аны инник дьонун буоллаҕына кыбыстанньаҥ иҥин буолаллар. Ити бастакы да эппит дьонум, иккис да эппит дьонум үрдээх кыбыстанньаҥ иҥин буолаллар. Ол иһин кинилэр сыыһаларын-халтыларын эттэххинэ олох дьэ туохтуу түһэллэр, өрүкүйэ түһэллэр. Өй буолбата хайдах амыйан этимэ. Хайаан оннук буолуой диэн. Тоҕо диэтэххэ били атын киһи кырдьыгар бэринэн биһиэм, атын киһи кырдьыгынан миигин кыайыа диэн. Ол иһин дьэ туруулаһан туран киирсэ сатыыр. Онтон айылҕа киһитэ буоллаҕына холку буолар. Кини нэс буолбат, най баран хаалбат, көмүскэнэр кэмҥэ көмүскэнэр, сыыһа-халты баар буолла аһаҕастык этэр, куттаммакка хайаабакка. Аны билин айылҕабытыгар төннөр кэммит. Дьэ саха омук, саха омук оо дьону-сэргэни быыһыахтаах, аан дойдуга биллиэхтээх, көстүөхтээх диэн дьэ этэр ахан этибит. Этибит диэн аты барыбытын этэбин. Оннук буолла буолуохтаах диэн баран дьэ маннык өрө көтөҕүллэн, санаабыт өрө көтөҕүллэн бэйэбит ону оҥорбут дьон курдук астынарбыт, дуоһуйарбыт эмиэ баар буолааччы. Ол иһин ону көрдүү сатыыр уолаттар даҕаны, кыргыттар да элбэхтэр. Ол күүһү көрдүү сатыыр. Дьэ ол кэммит дьэ кэллэ. Ол кэммит дьэ кэллэ, холобур буолан бары түмсэн Холобура, бу айылҕанан сылдьар киһи, дьиҥ итэҕэлгэ кэлбит киһи кини политикаҕа охтубат. Онно этиэххит, холобура, туох диэн политика диэн олох хорҕото. Политика диэн хаахматтыы олорор дьон курдук. Кинилэр кыайыыларын эрэ саныыллар. Бэйэлэрин кыайбыт эрэ киһи диэн саныыллар. Политика диэн оннук. Уонна аата ол атына барыта туора хаалан хаалар. Ол иһин Политическай бэйэҥ туспа көрүүлээх буол. Ол гынан баран ол охсуһуу киирэн хаалыма. Эн политикан туһунан үчүгэйдик мөккүһэн-мөккүһэн бараҥҥын киһигин кытта баран миэхэ чэйдиэххэ эбэтэр ханна эрэ айылҕаҕа да хаһаанньаныахха диэн. Ол политиканы умнар кэмнэрдээх буолуохтаахпыт. Аҥардас политиканан баран фанатично политиканан баран хаалар киһи бу киһи кыайбыт эрэ киһи диэн. Кини өйө-санаата оннук. Ол туһугар туох да сыананы кэрэйбэт. Эн бииртэн спорка ити көстөр быраабылалаах да буоллар да быраабыланан хааччахтыыллар. Онтон олох охсуһуутугар онно дьэ кыайбыт киһи диэн аны туран биири өйдөөн кэбиһиэххэ наада. Кыайыы диэн суох буолуохха. Биһи кими даҕаны тугу да кыайбаппыт. Тоҕо диэтэххэ бары өлөр аналлаахпыт. Орто дойдуга быстах кэмҥэ кэлэн Олорон ааһарбытыгар онно биһи тугу да кыайбаппыт. Биһи өбүгэбит охсуһууга атыннык сыһыаннаһар этэ. Ол сыһыана диэн буоллаҕына бастатан туран ытты бэйэни көмүскэнии, иккиһинэн буоллаҕына бу тыыппалаах буолуу диэн уол оҕону уһугуннарыы. Ол иһин боотурга уһуйаллар, Эрий да суох буоллаҕына найбаран хаалбаттар. Тоҕо диэтэххэ, эр киһи айылҕата баар буоллаҕа дии. Ол айылҕатын уһугуннара сылдьаллар. Ол айылҕатын тилиннэрэ сылдьаллар. Ол иһин уол оҕо компьютерга олорон хаалбакка, хамсанан-имсэнэн, сүүрэн-көтөн, боксалаһан, араас единоборстволарынан дьарыктанан, тыынын таһааран Оннук киһи уонна итиннэ буоллаҕына ити көрүҥнэргэ хайаан даҕаны духовнай биһиги сахалыы көрүүбүтүн киллэрэн биэриэхтээхпит. Оччоҕуна киһилии буолар. Оннук буолбатаҕына агрессивнай эйгэҕэ баран хаалыан сөп, кырыктаах эйгэҕэ. Эп дьон оттон сааһырбыт дьон иһин өйдүүллэр ини Үрдээх үчүгэйдик тиэрдэллэр. Оннук айылаах биһи Сахабыт сиригэр кырыктаахтык ити көрүҥнэргэ иитэр киһи суох. Биһи тренердэрбит үксүлэрэ бары даҕаны диэххэ сөп өйдөрүн туппут, санааларын иһиппит уонна сахалыы эйгэни толкуйдуур, ыраҥалыыр дьон. Тоҕо диэтэххэ ыарахаттары ааспыт, үгүс элбэх тургутуулары көрсүбүт дьон инньэ гынан онно тостубакка, онно хараабакка иһин киһилии тыыны тутан илдьэ тиийэн кэлбиттэр. Уоннаттан айылҕа бэйэтэ бу оҕолору кытта үлэлииргэ, эдэр ыччаты кытта үлэлииргэ бэйэтэ талан дьону көҥүллүүр. Айылҕа өттүттэн көрдөххө оннук. Онтон киһи аймах өттүттэн көрдөххө, биллэн туран, кырыктаах киһини дьон даҕаны үллэппэт. Оҕону кытта, ыччаты кытта төрөппүт даҕаны оҕотун биэриэ суоҕа. Ол иһин буоллаҕына итиннэ бэйэтэ бэйэтин сааһыланар, наарданар. Дьэ, аны туран буоллаҕына сорох дьон бааллар, олох кутталга киирэн хаалбыт дьон. Кутталга киирэн хаалбыт дьон бу дьон тугу гыныахтаахтарый? Эбэтэр кырыктара уһуктубут дьон бааллар. Кырык эмиэ уһуктан кэлиэн сөп, олох ыллым даҕаны билигин һаа туттум даҕаны эһиллэһэ барабын диэн. Уолҕамдьы санааҕа били санааларыгар буойун куттар уһуктар курдук. Илбис киирбит курдук буолуон сөп. Ити куттаныы уонна кырык бу иккиэн биирдэр, биир өрүттээхтэр. Куттаҕас киһи даҕаны, кырыктаах киһи даҕаны мин харахпар иккиэн биир буолан көстөллөр. Куттаҕас киһи диэн бу кыайан кырыгын Таһаарбатах киһи, ата кырыктаах киһи диэн буоллаҕына, кутталыттан куттаммыт киһи. Куттанарыттан куттанан кини кутталын өрө туппут киһи. Кутталга тирэҕирэн күүс уох булбут киһи, тапталга булбатах. Ол иһин итиннэ биһи өйдүөхтээхпит, итиннэ өйдөтүөхтээхпит дьоммутугар. Уонна Хайда эмэ гынан бу кэми этэҥҥэ аһардан, билигин дьэ саамай дьэ духовнай хамсаныылар кэмнэрэ. Манна эмиэ Айдаан бөҕө, үөхсүү бөҕө. Өйдөрүнэн үлэлиир дьону дьон билигин саралыы тардан, кинилэргэ дьон сылдьыбат буолан эҥиннээх хайаан Ол барыта билигин билин уопсайынан барыта кырдьык кэмэ. Киһи кырдьыга көстөр кэмэ. Ким туга ханныга. Киһи эриэнэ иһигэр эбит буоллаҕына билигин сүөһү курдук таһыгар таххар кэмэ. Ол иһин тойон буоллун, хотун буоллун, көннөрү киһи буоллун, бары дьэ киммит-туохпут биллэр кэмэ. Ону көрдүгэн уотун умаппакка, бу хата кэнники хата диэбиккэ дылы уоттар тураннар Һин балайдаҕына эйгэбитин ыраастаан ити айылҕабыт ыраастанан һин өйбүтүн-санаабытын мунньуллубут маннык тууйуллубут санааларбытын эһээхэ инньэ гынан билигин Сахабыт сирин айылҕата бу кыһын кэнниттэн дьэҥкэ оҕус. Ол гынан баран оттон да күөттүүр дьон куруук баар буолуохтара. Онно киирэн биэримэҥ. Бу кэмнэр бэрт түргэнник ааһыахтара. Ол ааспытын кэнниттэн сэтэ эһэлээнэ диэн баар буолуо. Били эн оччолорго оннук тыллаһар этиҥ, ол кэмҥэ тойон этин, тойон буола сылдьаҥҥын оннук гыммытыҥ, ол дьон диэки буолбутуҥ диэн. Урукку сэбиэскэйтэн көһөр курдук билигин дьон олоппосторун үрдүгэр эргийэн биһиэхтэрэ суоҕа. Тоҕо диэтэххэ дьон өйдөннүлэр. Урукку хомуньуустар эргийэн кэбиһэн бараннар демократ буолан хаалбыттара хайдах дьаалыйан таххыбытын дьон өйдүүр. Ону умнубат, ханна эрэ өйүн түгэҕэр тута сылдьар. Ол аата бэйэтин партиятын таннаран кэбиспит киһи биирдэ сымыйалаабыт киһи кини син биир дьиҥнээх кырдьыксыт буолбат диэн өйдөбүл баар дьоҥҥо билигин. Ол иһин ити сценарий билигин кыайан оонньуу суоҕа. Биир кириэһилэттэн биир кириэһилэҕэ билиҥҥи тойон-хотун буола сылдьар дьон лах гына түһүөхтэрэ суоҕа. Улахан ырастаныы буолуоҕа, улахан хамсааһын буолуоҕа, улахан чыыска буолуоҕа үөһэ өттүгэр. Аллара өттүгэр буоллаҕына дьон мээнэ дьону батыһан айдааны тардыбатаҕына чуумпу буолуоҕа, киһилии саҥын сүтэрбэтэҕинэ киһи кыбыстара суох буолуоҕа. Бэйэтин иннигэр бэйэтэ. Аны биири өйдөөн уолаттар, эдэр уолаттар, киһи сааһырар. Мин билин сааһырбыт киһи буолбатахпын гынан баран айылҕабынан ону билэбин. Киһи сааһыра сааһырдаҕына санаата уларыйар. Ол эдэр сылдьаҥҥын били олоҕун ухханыгар буолаҥҥын охсуһуу айылаах курдук, киирсиэх айылаах курдук буолан барытын тоҕута-хайыта тарда сылдьыбытын уостан хаалар, бүтэн хаалар. Ону кырыгын уостан уҕарыйан таптал буолбатаҕына ис-искиттэн абаран-сатаран бэйэҕин бэйэҥ сиэн биһэҕин. Эбэтэр буоллаҕына буруйданыы диэн тиийэн кэлэр. Хаамай ыар тыына ол баар. Оо дьэ сыыһа гыммыт эбиппин, онно алҕас саҥарбыт эбиппин. Була сыыһа сатыы-сатыы бэйэни хасыһыы баар буолар. Киһи уларыйар. Өйдөөн көрүҥ ээ. 10 сыллааҕыта хайда этибитий? 20 сыллааҕыта хайда этибитий? Хайда өйдөөх аналаах этибитий? Уларыйар. Билигин уонна аан дойдуга улахан уларыйыы буолар. Инньэ гынан бүгүн күннээҕинэн эрэ олорон хаалыма. Инникитин хайдах эмэ гынан эн анааран көрө сатаан, кэм-кэрдии уларыйара түргэн, киһи өйө уларыйара түргэн, эргийэн кэбиһии диэн эмиэ түргэн. Ол иһин буоллаҕына онно наһаа дьону батыһааччы буолумаҥ, наһаа күүстээх харизмалаах дьоҥҥо киирэн биэрэ сатаамаҥ. Итэҕэл диэн харизманы батыһыы буолбатах. Үчүгэйдик өйдөөн, харизма диэн буоллаҕына ылата мин мин дэниэ. Барытын мин билэбин, батыһын олуттар мин барытын билэбин, барытын сатыыбын, барытын кыайабын олох охтоохтон охтуохпут суоҕа, саалахтан самныахпыт суоҕа дии-дии били хара күүскүн уһугуннарыы буолар. Ол суолунан бардаххына оҕустарыы түргэнник кэлэр. Ол иһин дьэ кытаатан киһилии хаҥҥыта сүтэрбэккэ сахалар бары бииргэ тутуспутунан Өйбүтэ-санаабытын холбоон, сааһырбыт дьоммутун истэн, ытыктаан, киһиэхэ кырык күөрэйэн үөскээн кэлэр буоллаҕына, ону кыайа тутан, аһардан, атын тугунан эрэ таһааран, айылҕаҕа сылдьан, оттоон-мастаан, үчүгэйдик, эйэ-дэмнээхтик бу кэми аһардыаххайын, этэҥҥэ буолун.